Öf ya. Sence kaybolur muyuz? Kaybolmayız be. Gel. Ormana gidelim. Sen mi yapıyorsun bunu? Evet. Çok seviyorsun değil mi? Evet, kaç gündür yapıyorum. Hayır. Öf, ne yapacağız burada? Gel biraz daha ileri gidelim. Kaç. Ay, ama ıssız yerlere götürme bizi. Burası zaten ıssız. En çok buraları Flutter bilir. Çünkü o ormanın yakınında. Aynen. Ay, koş. Gel şuraya. Ay. Ece nasıl tırmandın? Ben kediydim ya. Tırmanabiliyorum. Yerlerim gidiş kedi. Ay çekmesene. Ya da ben gücümle geleyim. Ay, ben gücümle aşağı ineceğim. Ben de böyle. Ay yine mi yapıyorsun şunu? Bu ne ya? Yapmasana. Hayır, alıştım. Ay, ben şurayı kazacağım. Uf. Kurt değilim ama yapamam ki. Gel biraz daha ileriye gidelim. Burası çöplükmüş be, orman değil. Ay evet, aynen öyle. Hadi gel şuradan çıkalım. Ay ne yapıyorsun ya? Burada bir şeyler oluyor. Bilmiyorum ya, sence ne oluyor? Bir şey var. Onu boş versen gel. Ay, şu böcek varmış ya. Koca bir şey istedi diye geldi. İstedi çıkamaz ki. Ben de bilmiyorum. Ay karınca. Ay. Gelme. Hiç görmeden ben saklanıyorum. Şey mi dedin? Yok. Burası çok güzelmiş. Bence çöplük değil dedim. He. Ben bir şey bakacağım. Ay. Hey bekle, nereye gidiyorsun? Hiçbir yere. Ben şöyle göz atacağım ormana. Ormanda da hiç ağaç yokmuş be. Aynen. Ormanın ağaçlarını keseceğiz biz. Ama bitkiler çok sallanıyor. Gel. Bir yere oturtur ya. Hemen bir yere saklanayım. Neredesin be? Ya korkmasana, gel. Ben seni korurum güçlüğümle. Burası. Ne yapacağız şimdi? Biz niye buraya geldik? Gezmek için. Tamamdır, burası gezmelik değil. Eve mi gitsek? Hayır. Hani buradan korkmuştum. Sadece biraz terledim. Ne? Tamam, çıkartalım. Ay sıkıştı bu bana. Rezalet. Ay patim kaldı böyle. Oturup ne yapacağız burada ya? Biz buraya oturmak için gelmedik ki. Biliyorum. Ama ben yoruldum. Peki ne yapmak istiyorsun? Bu arada bir yerleri tırmalamak. Tamam, ben sana ağaç bulayım. Bak burada bir ağaç ucu var. Gördüm. Ben yukarıya çıkıyorum. Ben oturayım en iyisi burada. Arkası aslında güzelmiş. Ne güzel çimen var. Ay şunu. Ay tık. Ağaca tırmandım. Merhaba. Yuh. Bu ağaç nasıl bir ağaç? Bu
Bu bir dev ağaç. Yani yaprakları çok büyük olmalıydı. Kunduz ev mi burası? Kunduz evine benziyor ama sincap eviymiş. Baksana şuraya. Ay. Ay. Sincap evi. Evet ama biraz kırılgan. Ay. Of. Ay. Ne yapacağız burada ya? Biz buraya gezmek için geldik. İşte. Yerlere. Ay. Bir yerlere gitmeyelim. Başka bir yere gitmeyelim demek istedim. Peki. Bu arada ormanda koca bir canavarmış. Dev ağaç. Bu kadar. Şimdi ağaçtan kurtulmamız gerekiyor. Anne kaçalım. Söylemiştim size dev ağaç. Anne.